Salmo 83, Un orashon na Dios pa e konfundí su enemigunan. Un kantika, un salmo di Asaf. No warda silensio, o Dios, no keda ketu, o Dios, no keda sin aktua. Pasobra mira, bo enemigunan ta borotá, i esnan ku ta odia bo a halsa nan mes. Nan ta traha plannan astuto kontra bo pueblo i ta konspirá huntu kontra esnan ku bo ta protehá. Nan a bisa, Laga nos ban kaba ku nan komo nashon, pa e nòmber di Israel no wòrdu rekordá mas. Pasobra nan a konspirá huntu den un akuerdo kontra i bo nan a sera un aliansa, e tèntnan di Edòm i e ismalitanan, Moab i e hagarenonan, Gebal, Amon i Amalek, Filistea ku e habitantenan di Tiro. Asiria tambe a uni ku nan. Nan a bira un yudansa pa e yunan di Lòt. Trata ku nan manera bo a trata ku Madian, manera bo a trata ku Sisara i Jabin na e roi di Kison, kendenan a peresé na Endor, kendenan a bira manera mèst pa tera. Hasi nan nobelnan bira manera Oreb i Zeb, i tur nan prensnan manera Zeba i Zalmuna, kendenan a bisa, Laga nos tuma pa nos mes e lugánan di yerba bèrdè di Dios. O mi Dios, hasi nan manera stòf ku warwarú ta lanta, manera bagas dilanti di bientu, manera kandela ta kima mondi será i manera un flam ta pega serunan na kandela. Asina persiguí nan ku bo tempestat i terorisá nan ku bo bientu fuerte. Yena nan kara ku desonor, asina ku nan lo buska bo nòmber, o Señor. Laga nan wòrdu brongosá i konfundí pa semper, sí, laga nan wòrdu umiyá i laga nan peresé, pa nan por sa ku abo so, kende su nòmber ta Señor, ta e Altísimo riba henter tera.